Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing tơ ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ƀing dah hăng tơlơi ruă ruê ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ƀing phung roh. Laih dơ̆ng ñu đuaĭ hyu mă bruă laih mơdah kơ bruă ƀơi lŏn čar kơ ñu pô ƀơi anih chiến trường Liên Hợp Quốc. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah, tơlơi khua kơ ñu phái đoàn Phạm Minh Chính hăng ông Tô Lâm. Lu phái đoàn tơ ñu nao hăng mơdah tơlơi ruă ruê kiăng ƀuăn krơ̆ng abih bang bruă hơdră. Laih tơlơi hơdip ñu hăng ană ƀuôn sang laih wơ̆t mơnuih riêng gah kơ kĕ mơ̆n. Yua anŭn yua hơget lĕ hrơi anai mơi mă video hăng tơlơi pơhră kơ tơ ñu, tơlơi ñu tlaih čun ƀơi kơnưl ƀuôn gŭm. Laih dơ̆ng abih bang bruă tơ ñu tơ dah pơđĭ kơ ñu pô đôč. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ng lu mơ̆ng truyền thông báo chí thế giới arăng mơdah đĭ lĕ kơnuk kơna Việt Nam ñu thâo kiêu ngạo tơ ñu pô. Laih dơ̆ng abih bang hăng tơlơi ană ƀuôn sang kơ ñu pô ƀu hmâo tŭ ư ôh abih bang bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn yua hơget lĕ, tơlơi anai lĕ, tơdah ñu ngă hiam ƀôdah hiư̆m pă ană ƀuôn sang ñu pô thâo kơ tơlơi anai. Wơ̆t mơnuih ta lĕ tơ mơnuih tơpul ƀing ană ƀuôn sang ñu pô dŏ čar tač rơngiao dih, ƀuh tơ ñu nao, ƀu tŭ jum ôh. Laih dơ̆ng nao kiaŏ đuaĭ sut đuaĭ hĭ. Tăp năng dlăm tlŏ dlăm gai, kiăng kiaŏ klĕ anăm nao juă lŏn čar ƀing kơkuh hiam ôh. Yua hơget lĕ arăng hil tơ ñu, arăng hil tơ ñu yua dah kơnuk kơna lĕ ƀu thâo wai lăng ană ƀuôn sang, thâo khăp mơnuih riêng gah ôh. Yua lu mơta kơ tơlơi tơ ñu ngă, Đảng Cộng sản Việt Nam anai mĕt wa. Yua anŭn sĭt nik mơi mơdah rai grăp hrơi, mơi mơdah nao, mơdah rai brơi ih ƀuh sngen, yua dah tơlơi pơhing lĕ mơi mă. Hrơi anai lĕ ñu tơlơi pơhing mơdê, hrơi ki tơlơi phara, kơ tơlơi truh ƀơi hăng tơlơi hơdip ñu diễn biến hàng ngày tơ abih bang trong thông tin truyền thông arăng mơdah đĭ kơ bruă tơ ñu. Tơdah arăng brơi tăm hrơi, ƀôdah čơmông tăm lĕ sĭt nik mơi ƀu hmâo mông ôh ayŏng adơi. Anŭn mông anai mơi brơi ih lăng pơhră kơ tơlơi hlâo mơi brơi kơ ñu hiăp. Anŭn anai, akŏ ñu là Thủ tướng Phạm Minh Chính ngày 22 tháng 9 đọc diễn văn tại Đại hội Bảo an Liên Hợp Quốc, trình bày diễn kiến của Việt Nam về cách giải quyết những thách thức toàn cầu. Ông kết thúc bằng nhiều tràng vỗ tay dành cho mình. Ñu kiăng pơhiăp laih dơ̆ng tơ pŏh tơngan kơ ñu pô, hmâo pô hlơi kiăng pŏh tơngan tơ ñu hlâo ôh. Yua anŭn tơlơi anai ta lăng hling hlang, tơdah sa čô mơnuih, lŏn čar arăng lŏ gŭ, lŏn čar ñu hiam. Ƀu kiăng ñu pŏh tơngan hlâo ôh, anŭn yơh. Ñu pơhiăp pih pơčưh anŭn lĕ arăng tơ pŏh tơngan ñu, ƀu djơ̆ ñu nao pŏh tơngan kơ ñu pô ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn arăng lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo kiêu ngạo, pơđĭ kơ ñu pô đôč mơ̆n wa. Anŭn lu mơta ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă, tơlơi anai lĕ VOA tiếng Việt ñu cập nhật thông tin trung thực đa chiều về tình hình Việt Nam quốc tế, tin tức Biển Đông, phóng sự đặc biệt về nhiều đề tài khoa học, công nghệ, giáo dục, đời sống xã hội, thương mại, sức khỏe. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi, anŭn mơi brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi ñu hiăp tơlơi anai. Yua anŭn mơi pơdah anŭn kơ sách mách chứng hăng tơlơi ră tơlơi anai, brơi ih pơñen, mĕt wa. Thưa bà Chủ tịch, thưa quý vị, tại phiên họp năm nay, chỉ có lòng tin, sự chân thành và đoàn kết trên phạm vi toàn cầu, với sự củng cố vai trò của Liên Hợp Quốc, với sự tham gia tích cực của tất cả các quốc gia, thiết thực, hiệu quả. Chúng ta hãy lấy đoàn kết thay cho chia rẽ, đối thoại thay cho đối đầu, hợp tác thay cho cô lập. Một lần nữa, Việt Nam khẳng định sự đoàn kết với nhân dân các nước, trong đó có Cuba, và kêu gọi Hoa Kỳ chấm dứt bao vây cấm vận chống Cuba do bị phân mảnh, chia rẽ. Ba, khủng hoảng về nguyên tắc pháp lý với việc luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc có lúc, có nơi bị xem nhẹ. Việt Nam kiên trì nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, là bạn bè tốt. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi ñu pơhiăp Việt Nam kiên trì abih bang hăng tơlơi bruă mă, hăng tơlơi djơ̆ lĕ ñu hmâo gir mơ̆ng tơlơi anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ Việt Nam hmâo tơlơi khăp lŏn čar kơ ñu pô, ană ƀuôn sang kơ ñu pô, wơ̆t mơnuih ƀuôn sang pơkŏn mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai ñu pơhiăp ih ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai arăng hmư̆ mơ̆, mrô sa lĕ ñu ngă nao, iâu mthưr. Ñu lĕ hmâo tơlơi dưi. Iâu mthưr lĕ kơnuk kơna čar tač rơngiao. Tŭm klŭm mơnuih riêng gah. Kiăng lui hĭ tơlơi cấm vận Cuba. Yua anŭn lĕ Cuba lĕ hăng ñu kơ đảng cộng sản, abih bang bruă ñu lĕ dưi nao pơhiăp kơ arăng. Yua hơget arăng ƀu kiăng hiăp ôh. Yua dah tơlơi anŭn lĕ tơ ñu pô, ñu kiăng hmâo kơjăp đảng tơ ñu pô đôč. Yua anŭn tơlơi ñu pơhiăp anŭn lĕ, ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng pŏh tơngan tơ ñu mĕt wa. Anŭn ih hmư̆ kơdơ̆ng kâo pơgao biă. Tơlơi ñu hiăp anai. Bao trùm hơn của các quốc gia và trên thế giới. Bao trùm hơn. Xin trân trọng cảm ơn. Thank you very much. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh kơ tơlơi hơdră tơ ñu, tơdah ih ƀuh klă anŭn ta ƀuh. Ta sĭt mlâo yơh. Tơdah ta hiăp ƀu djơ̆. Yua čar kơnuk kơna soh, arăng ƀu kiăng pŏh tơngan tơ ñu, ñu tŭ pŏh tơngan tơ ñu hlâo. Ƀu hmâo tơlơi phiăn ôh, pô hlơi anai hiăp ƀơi kơnưl. Laih hiăp pơgang pŏh tơngan kơ ñu pô. Pô anai hiăp ƀơi kơnưl, kơnơ̆ng ñu pơhiăp đôč. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih tŭ črông sai tŭ dlăng ñu pơhiăp tŭ hmư̆ ñu pơhiăp anŭn ƀing anŭn pŏh tơngan mĕt wa. Yua anŭn lĕ mơ̆ng thế giới anŭn lĕ jing anai tơlơi mơ̆ng blung. Yuan iâu chuyện lạ có thật kơ tơlơi Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi ñu hăng pơđĭ kơ ñu pô, pŏh tơngan ñu pô, ur ñu pô, mơak ñu pô mơ̆n. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng hmư̆, ƀu hmâo pô hlơi kiăng tŭ jum ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp anai. Yua ñu tơ ah. Anŭn lŏm ta ană ƀôn sang ta lĕ ƀu thâo kơsem dlăng ôh. Lĕ Việt Nam hơ̆k mơak, laih dơ̆ng lŏn čar tač rơngiao tŭ jum ai tăm yơh. Anŭn brơi ih kơsem dlăng tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp dua klâo blan anai. Ih ƀuh yơh kết quả tơ ñu. Hăng tơlơi ñu ƀuăn krơ̆ng, hăng tơlơi arăng ru tơ ñu, hăng tơlơi tơkeh kăl tơlơi phiăn mơnuih. Mơ̆ng anăp anai ta sem dlăng. Yua kơ sem dlăng hơget abih bang bruă lĕ ñu thực hiện hă anai lĕ ñu gŏ djăp plơi. Djăp anih kiăng hăng tơlơi đaŏ mŭt tơma kơ tơ ñu. Laih dơ̆ng brơi kơ ană ƀôn sang plư mŭt abih bang. Anŭn kah ñu hmâo anăn danh sách ñu pơit Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng ñu thâo khăp mơnuih ƀôn sang laih. Yua anŭn anai ană ƀôn sang tơdah ta ƀu thâo răng, tơdah ƀu thâo krăn ôh, tơdah ta thâo pơñen. Mơ̆ng anai ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơkai kơjăp ôh. Yua anŭn ƀing dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam ta ƀu hmâo lĕ ôh tơ ñu. Pơ mơnuih tơbiă đuaĭ laih. Brơi ih khŏm hmâo pơñen pơmĭn glaĭ lĕ thâo klă kơ bruă. Hiư̆m pă. Anŭn yơh đa lĕ thông tin kơ mơi brơi. Ka ƀu găl, lĕ ƀu djơ̆ ôh. Yua anŭn mơi mă rup, lĕ mă pơhră, mă pơhiăp ñu pô. Hiăp brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh, hiư̆m pă, găl mơ̆. Mrô sa, dua dơ̆ng, hăng tơlơi ñu iâu mthưr, lŏn čar mơkŏn, kiăng hmâo gum gôp. Yua hơget lĕ, kiăng hmâo gum gôp, hlơi chia rẽ chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai yơh, chia rẽ hệ phái. Laih dơ̆ng chia rẽ người dân, phân biệt chủng tộc màu da. Ih ƀuh rĭm čar. Đảng arăng Cộng sản ƀu hmâo mơsĕ tơ ñu ôh. Ñu lĕ abih bang bruă kơ thâo đảng lợi dụng, đảng cướp bóc, đảng xâm hại, đảng giết dân, đảng Cộng sản anŭn. Anŭn tui hăng đảng ñu nao hăng đảng arăng anŭn ñu ƀu dưi mŭt ôh. Yua anŭn lĕ ñu nao mthưr rĭm anih, iâu mthưr samơ̆ arăng, ană ƀôn sang ñu pô kăt kiăng mơ̆. Samơ̆ ƀuh arăng nao pơ ñu anŭn hiư̆m pă, ñu tŭ jum tăm yơh. Djăp jơlan, djăp čroh noh găn brơi kơ ană kơkuh pơpŭ kơ arăng mơai tăm yơh. Samơ̆ ñu nao pơ arăng kơkuh pơpŭ mơ̆ ñu. Arăng hmâo kơkuh pơpŭ ñu. Tui lĕ kơ ñu nao rơbat. Mơ̆ng ñu rơbat hiư̆m pă ƀuh ană ƀôn sang dơ̆ng lĕ kiaŏ glăm tơlŏ. Laih tơ ur krao ƀu brơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mŭt tơma nao anih lŏn čar tač rơngiao ôh. Yua dah lŏn čar pơrơngao lĕ, arăng lĕ yap lĕ lŏn čar hmâo tơlơi rơngai. Ñu iâu đất nước tư bản tự do. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh mĕt wa ah, kơ lŏn čar kơ Việt Nam hiư̆m pă ñu jing mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mrô sa kơ mơi mơtă kơ ană ƀôn sang kơ lŏn tơpơngư. Brơi ta thâo răng. Laih dơ̆ng anăm mŭt tơma hăng tơpul kơ git gai kơ ñu wai lăng. Laih anăm tŭ ư ôh abih bang bruă kơ ñu mơđar. Mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ñu či plư abih bang ană ƀôn sang wăt Yuan wăt Jrai. Ñu kiăng mă lăm sa thŭn hmâo 3000 kơ mơnuih. Kiăng nao mă ñu iâu xuất cảnh lao động ở nước ngoài tại Hoa Kỳ. Ƀing ñu kiăng ngă pơhră ƀơi anai ană ƀôn sang ta khŏm răng. Tơdah ih hmư̆ tơlơi tơ ñu, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta ƀu hmâo kơ kơjăp ôh. Či mŭt tơma kiăng nao mă bruă čar tač rơngiao. Yua anŭn ñu mă anăn anŭn kah ñu thâo pơdah kơ anih čar tač rơngiao, laih dơ̆ng ñu lĕ rơngai hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng thâo pơyơr kơ ană ƀôn sang lĕ ñu lĕ. Yua anŭn mĕt wa, mơneč Yuan anai lu biă mă, brơi ih thâo pơñen lăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Wăt thông tin ih lăng, djơ̆ ôh lăng thông tin sa một chiều. Ih lăng thông tin mơi anai lu ih lăng thông tin pơkŏn kah ih thâo đối chiếu. Djơ̆ mơ̆, ƀôdah găl mơ̆. Ƀôdah ih lăng anŭn thông tin Yuan lĕ ñu ruă ruê. Tŭ djơ̆ ñu pơdah, tŭ ƀu djơ̆ ñu khăt hĭ gơ̆. Thậm chí Tổng thống Joe Biden mơ̆ trŭn ƀơi Hà Nội dih. Phát biểu kơ tơlơi ƀơi anih tơ ñu, kual tơ ñu, hiư̆m pă, ñu cắt xén tơlơi pơhiăp arăng, laih dơ̆ng pơdah ƀu djơ̆ tui hăng Joe Biden ñu pơhiăp anŭn ôh. Joe Biden ñu nao lĕ ñu ruă ruê kơ pơhiăp hăng tơlơi kiăng Việt Nam hmâo tơlơi rơngai hăng tơlơi geh gal tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh gal kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng kiăng kơ tlaih ƀing mơnuih ñu tŭ mă krư̆ ră anai hmâo 135 čô. Samơ̆ thông tin tơlơi pơhiăp anŭn ƀu ƀuh ôh. Samơ̆ truyền thông phŭn arăng mă, Hoa Kỳ mă ƀuh. Anŭn arăng lĕ ñu cắt xén tơlơi pơhiăp arăng, ñu ƀu thâo kơmpŭ ôh tơlơi pơhiăp čar ñu. Anŭn mông anai mơi bơni ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp ing Jrai New Free mơjưh hăng tơlơi lĕ. Hmâo mơnit mông ƀơi mơdung lŏ hloh dơ̆ng, bơni ră ƀă anih ră pơplơi.